Ndisanayambe nkhani ya lero ndimafuna tikumbusani kuti Chakwera ndi president wa dziko lonse la Malawi, osati mtundu, banja kapena chipani. Pamene amapanga kampeni anatiuza kuti DPP yalephera ndipo yeyu adzasintha dziko lino pasanathe miyezi 3. Potengera ndi mawu ake anati adzasintha dziko, osati banja, mtundu kapena chipani. Kodi mufuna tituluke mchipululu kapena tibakhala mchipululu? Tituluke! Tituluka! Chifukwa ife tifuna zipangizo zonse za ulimi kuyambira fetereza kuchoka pa 22,000 nkanthu ife tizigulitsa 4,495 kwacha basi. Njala ku Malawi ikhale mbiri yakale. Lero Chakwera ndi president, zimene analonjeza sizikutheka. Anthu akuvutika nkumati sobola kale. Ndiye pali nduna zina zimene zikuyenda makwalalamu nkumauza anthu kunena kuti DPP inaononga chuma cha dziko lino ndipo chifukwa chake zinthu sizikuyenda. Koma tikayang'anitsitsa mu nthawi ya DPP, sugar anali pa 500 kwacha, lero 1,700. Petro wa 600 lero ali pa 2,000 kwacha. Fertilizer wa 22,000 lero 90,000. Boma inatsegula maadimagi koma chimanga kulibe. Mmalo mota wathandiza anthu ndi chakudya ayamba kuyenda midzimu ndi katemera. Mukatsegula wairesi aboma kungokhalira kuyitanira katemera wa polio, kolera komanso akuti katemera wa corona. Kodi ndi boma la mtundu wa njiri lomwe angokhalira kugawa katemera kwa anthu osauka malo mwa nsima? Inu yotaonani panopa a president akufuna kuvomereza mathanyula. Chikhalecho yowa anakwatira mkazi wotchedwa Monica. Tikukumbukira mbuyomu azungu anamuuza Bingu kuti avomereze mathanyula. Koma straightforward Bingu anawakanira kunena kuti this is a Christian nation. Lero Malawi ili ndi president amene amazitchula kuti ndi mbusa. Wagwirizana ndi azungu kuti avomereze mathanyula. Akuluakulu, kodi Chakwera akanakwatirana ndi zikhale ng'oma akanabereka niki? Nkhani imeneyi ndi ya straightforward, ndipo chifukwa chake Monica anakwatiwa ndi Chakwera. Ndiye mmalo moti nduna izi ziuza anthu chilungamo pa nkhani ya mathanyula, ali bize kunamiza anthu akuti DPP inaononga chuma. Pa kampeni abusa amene wankaninaso chimodzimodzi ankatiuza kuti DPP inaba 1 trillion kwacha, akadzawa mboma adzawamanga. Lero akulamula zaka zitatu zatha palibe chimene apanga. Kuyambira kalekale atabwera atsamunda achina Livingstone, Amalawi sanonepo mbusa onama ngati Chakwera. Anatinamiza pa kampeni zokhuza fertilizer ntchito 1 million, mapassport 14,000 komanso kudya katatu. Ndikunena pano walowa mboma akungopitirizabe kunama. Anatinamiza Bridging Foundation, nkhani ya SATA, komanso lero akutinamiza zokhuza East Bridge Foundation. Tonse tikudziwa kuti amene anavomereza deal imeneyi ya East Bridge Foundation anali SPC Olini Zamba, Thabo Chakakanyirenda, komanso Minister of Agriculture Mr. Sam Kawale. Mwina ambiri simukudziwa, Sam Kawale ndi Mark Botman anaphunzira klasi imodzi pa African Bible College. Amacheza kwambiri as classmate. Kuonjezera pamenepa, Botman anali mbusa wa Chakwera ku Assemblies of God. Lero mukamuona Mark Botman akuyika kumbuyo boma pa nkhani zakatangali, nkhani yake ndi imeneyi. Izi sizinachitikepo mbiri ya democracy kuona chairman wa Public Affairs Committee ku Parliament akuyika kumbuyo zokhuza katangali. East Bridge Foundation imafuna kulipira ndalama zokwana 250 billion kudzera kwa Pomphiyo, Olini Zamba, Thabo Chakakanyirenda, Martha Chizuma komanso Sam Kawale. Patsogolo pake a Botman amene ali nzawo wa Sam Kawale amaphunzira limodzi ku African Bible College. Komanso a Botman amenewa anali interpreter wa Chakwera ku Assemblies of God. Ndiye panopa iwowa ndi chairman wa party. Ndakunena kuti ayi East Bridge Foundation panalibe mlandu
zimene zitazithetsa. This is very shameful. Poyambirira paki inkatsogoledwa ndi Shadrack na Malomba ndipo samanyengerera odzudza nyasi zimenezi. Patsogolo pake tinaona MCP ndi Nankhumwa akupanga upandu ndi kumuchotsa ngati party chairperson. Cholinga chawo pomuchotsa na Malomba amafuna kuti ayikepo papeta ameneyu Mr. Bodoman. Lero mukhoza kuona katangala ali paliponse chifukwa cha ma MP adyera ngati Bodoman, Nicholas Dausi komanso Nankhumwa. Banja la Chakwera ndi Vitumbiko Mumba akusola mabiliyoni kunokuma komanso Njanji project. Ndikunena pano nduna za boma zamba kukakamiza makampani okoza misewu kuti awapase 8 billion. Ena mwa makampani amenewa akana, akwiya komanso ayamba kunyanyala ntchito. Mwachitsanzo mukapita M1 Road kuli makampani 4 amene akoza nsewu. Amene akoza misewu imeneyi si boma la Malawi, ndi World Bank. Koma chodabwitsa pa nkhani imeneyi nduna zina zikumapita ndikuopseza makampani amenewa kuti apereke ndalama ku chipani akuti zopangira kampeni. Mukaona zikhali ng'oma ndi chimwendo banda akuzungulira maderamu kuchititsa misonkhano, akugwiritsa ntchito ndalama zakuba kuchokera kwa ma-Chinese komanso ma-refugee. Masiku apitawa anthu amene amafuna 8 billion kuchokera kwa makampani amenewa ndiye pali ma-Chinese ena amene anyanyala ndi kusiya ntchito. Izi zitu ndizomvetsa chisoni kwambiri. Atamaliza kubera ma-refugee powalanda ndalama ndi makontena, lero ayamba kuopseza ma-China okoza misewu kuti awapase 8 billion yopangira kampeni.